Мшыбзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Абжьааԥны ҳҭыжьымҭақәа рҿы амчыбжь ахҭысқәа еихаҳшьаалозар, иахьа урҭ инарҷыданы иҟаҳҵоит ашықәс алкаақәагьы. Даҽаџьара ииашәымган. Ирацәоуп аҳәынҭқарра аԥсҭазаара злашьақәгылоу ахырхарҭақәа. Урҭ зегьы инарҭбааны ҳазрыламцәажәозаргьы, ихадоу ашықәс ахҭысқәеи ҳгәалашәараҿы иаанхаз ажәабжьқәеи шәҳардыруеит иахьа. Аполитикатә еибарххарақәа, аспорттә еихьӡарақәа, амитингқәа, акультуратә усмҩаԥгатәқәа, 2014-тәи ашықәс еиԥшымызт. Еиҳа ииашахоит, ихьанҭан уи атәыла зегьы азыҳәа аҳәара. Уи ҳаԥсҭазаара аганқәа зегьы ирныԥшит, ҳәарада. Афымцамч атәыла аусхкқәа зегьы зхьыԥшуа акәны иҟоуп, иара усгьы зҭагылазаашьа бааԥсу афымцамч аусхк аҿы абҵарамза инаркны мшаԥымзанӡа есышықәса ауадаҩрақәа цәырҵуеит. Уи апроблема еиҳа иарҵаруеит ҳәа ақәҵара змам акриптарҳагақәеи Џьуартәи аӡеизакырҭаҿы аӡаҩаӡара ахьылаҟәуеи. Иҟаз акырсааҭтәиқәа алашара арцәарақәа, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа жәпакы рус ӷәӷәала ианыԥшит. Уи иара усгьы ихьысҳаз ҳекономика анырра ду анаҭеит. Уажәазы Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба Урыстәыла аиҳабыра рышҟа ааԥхьара иҟаиҵаз иабзоураны аҭагылазаашьа еиӷьхеит, аха уи шьаҭанкыла иаԥсахуам аенергетикаҿы иҟоу апроблемақәа. Сынтәа абри аплан ҳәа ишьақәырӷәӷәаны иҳамоу абри акризис ҟамларц азы уи иаланагӡоит зҵаарақәак. Раԥхьаӡа иргылан иаҳҳәозар, уи абри амайнинг ҳәа изырҳәо ҳаҿагылан ақәԥара, аҟәыхра, уи актәи азҵаара. Аҩбатәи азҵаара, ихадоу иҳамоу уи досу абонент ҳасабла асчиотчик захьӡу иҩнаҭа иргыланы, иҭкааны иаҳзырбо абри учет захьӡу, аучет иаша ҟаларц азы убри аусура иаҿуп. Ахԥатәи азҵаара уи абри аинформациа зегьы еидыркыло апрограмма, абиллинг захьӡу, специалтә программа, убригьы аиҿкаара иаҿуп аспециалистцәа, сынтәа изалымгозаргьы, дук хара имгакәа алҵшәа ҳбароуп. Абри зегьы аплан иарбоуп, абри зегьы аусурақәа мҩаԥаҳгоит, аха даҽазныкгьы сынтәа ҳазҭагылаз аамҭа иаҳнарбеит афымца лашара азҵаара даара ишхадоу. Ари баша иахырҳәаауам стратегиатә отрасльуп ҳәа. Ари аҳәынҭқарраҿы иҟоу ахырхарҭақәа зегьы абри иадҳәалоуп. Ишыжәдыруеиԥш, ҳара афымца лашара ада уаҳа аенергиа ҳамаӡам Аԥсны уажәраанӡа, убри азы абри азҵаара иаҳа актуалтә сахьа аманы сынтәагьы иҟалеит. Сынтәатәи ашықәс мариамызт асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистрразгьы. Изыхьӡаз шырацәоугьы, макьана иҟаҵатәны иҟоу маҷым. Рнапы иану аусқәа рнаҩсан инарыгӡоит аҳәынҭқарратә хықәкытә программақәа. Актәи ауааԥсыра нхарҭа ҭыԥла реиқәыршәара. 2024-тәи ашықәс азы уи анагӡаразы иазужьын 60 миллион мааҭ. Акомиссиа ахәаԥшразы ирыдгалан 100 инареиҳаны арзаҳалқәа. Анхарҭа апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны 62 алахәылацәа анхарҭазы асертификатқәа рыҭан. Ари апрограмма инақәыршәаны ацхыраара раҳҭоит актәи агәыԥ змоу аинвалидцәа, аибашьра иҭахаз рҭаацәа, ахәҷы-рацәа змоу аҭаацәа, ахәҷы аинвалид дызмоу аҭаацәа разы, мамзаргьы ишыхәыҷыз иинвалидхаз ауааԥсыра, иара убас аныда-абыда инхаз ахәыҷқәа, убырҭ 30 шықәса рхыҵаанӡа. Абарҭ ахә-категориак роуп иалкааны ацхыраара заҳҭоз. Сынтәатәи ашықәс иҭагӡаны ацхыраара раҳҭоит ҳәа ҳаӡбеит 62 ҭаацәара. Еиуеиԥшым абарҭ исҳәаз акатегориақәа инрықәыршәаны, 60 миллион убырҭ ишаны ироуратәы иӡбоуп. Урҭ рҟынтәи зегьы макьана ари ашықәс нҵәаанӡа ирылымшаӡацт дара ирҭаху, изышьҭоу анхартә ҭыԥ ԥшааны рхы иадырхәаратәы аԥара, аха 40 ҭаацәара инареиҳаны ирылшеит иахьа уажәраанӡа убри аҩыза ацхыраара роуратәы, анхартә ҭыԥқәа аархәеит. Уи еиуеиԥшым анхартә ҭыԥ, иаҳҳәап, иҟоуп ақыҭаҿы, ақалақь аҿы, аквартира заҳҳәо аазхәаз, еиуеиԥшым нхартатә ҭыԥқәа досу иара еиҳа игәы иаҭаху уи рхала, дара рхала ирыԥшаауан, дара рхала аиқәшаҳаҭра шьақәдыргылон, нас ҳара ацхыраагӡа раҳҭон. Еиҳараӡак, нас, ҳара ираҳҭо ацхыраара анхартатә ҭыԥ ахә нагӡаны иаҳзымшәозаргьы ыҟан, аха еиҳараҩык дара иацҵаны, ирылшо ала иацҵаны, убыс анхартатә ҭыԥқәа аархәон. Урҭ 62 ҭаҳцәара, ишысҳәаз еиԥш, ацхыраара роут сынтәа, уигьы ицәгьаӡам ҳәа исыԥхьаӡоит. Идыруп, аҳәынҭқарра арҿиара шалмыршахо ауаа рыда, адемографиа ашьҭыхра, ауааԥсыра рсоциалтә ҭагылазаашьа аиӷьтәра аҳәынҭқарра ахыдҵақәа ирхадараны иҟазароуп. Убри иазгәаҭаны, 2021 шықәсазы ихацыркын адемографиа ашьҭыхразы аҳәынҭқарратә хықәкытә программа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны, сынтәа аԥсуа ҭаацәараҿы ахәыҷы иразы ацхыраара роуит 1000-ҩык инареиҳаны. Уи иазоужьуп 110 миллион мааҭ аԥара. Уи, нас, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи ахшара зауз 100 000 мааҭ ацхыраара роуан, аԥшьбатәи анаҩстәи ахәыҷы зауз урҭ 200 000 мааҭ аԥара роуан. Иаҳҳәап, аҭаацәараҿы ҩыџьа ахәыҷқәа ҩызар, рҩыџьагьы рыхьӡала аԥара убас илҳаҩаауан. Абригьы, нас, даараӡа крызҵазкуа программоуп, ацхыраара аҭаацәа рзыҳәан даара акраҵанакуан. Ақыҭанхамҩа аусхкаҿгьы аихьӡарақәа рацәоуп. Ҳазҭоу ашықәсазы уи арҿиаразы иазоужьын 150 миллион. Аҳәынҭқарратә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны апроектқәа рзы арзаҳалқәа хәыц-хәыц иахәаԥшны иалырхуеит. Иуҳәар ауеит, араионқәа зегьы рҿы апроектқәа шаларҵәаз. Иаартуп анаплак маҷқәа, ацехқәа, еиҭаҳауп абаҳча ҿыцқәа. Ақыҭанхамҩа знапала зкыз реиԥш ақыҭанхацәа рзгьы аҳәынҭқарра аҟынтәи ироуа адгылара цхыраагӡа дууп. Уи иҵегь иацҵахоит. Сынтәа ҳара 150 миллион ахьҳамаз, абри атрактор станциақәа 10 миллионки бжаки аԥара соужьын, убырҭ зегьы-зегьы еиқәыршәан, маругақәа рыла, акәатанқәа, ацәеихақәа зҳәаз еиԥш, акәырқәа зегьы рыбарҭ ашықәс ианалагоз ирзаҟаҳҵеит. Убас жәмиллионки инеиҳаны ахәшә аахон Урыстәылантәи, уи ҳара Урыстәылатәи ақыҭанхамҩа аминистрра ҳацхраауеит, уи анаҩсангьы ҳара иаҳҭахқәаз ахәшәқәа абри ачымазара ахәшәтәра азыҳәан, аҵиаақәа рыхәшәтәра азыҳәан, абри уажәы ҳара аҵәахырҭа ааны ибзианы ишьҭаҵаны иҳамоуп, ҳаԥхьа уцәа умҳәан џьара чмазарак ҵысыргьы, нас иаразнакала ҳхы ҳазлахәаша. Абри 110 проект ахархәара аман сынтәа. Убрантәи, нас, абас иазгәасҭоит, 349 ҭаацәара абарҭ апроект рхы аладырхәит сынтәа. Уи 148 миллион аԥара ҟанаҵеит. Нас уа иазгәаҭоуп аԥсыӡ ааӡара, арахә ааӡара ҳара хәыҷык мап ацәаҳкит уажәы, арахә, нас, аԥсаса ашьамаҟа иҳәахьоу, нас, иаҳа инҳажьит, имаҷу арахә ҳәа иԥхьаӡоуп, иаҳа имариоуп аҭагылазаашьа, ауаҩы ицхраара, аха егьырҭ аԥсаса аахәара, Урыстәылантәи аагара, ма ара аҩныҵҟа аӡәы имхын ҽаӡәы иҭара аҿиара ҳәа иалӡом азыҳәан, убри апроект инаҳкылеит, иара аԥышәа ишаҳнарбаз ала. Егьырҭ зегьы-зегьы хархәара амоуп, ауаагьы ирдыруеит, иара ашьхааӡаҩцәа ибзиаӡаны ҳрыцхрааит. Иара иҟоуп, уаанӡа иҟамыз абри ашьхааӡаҩцәа ирыман Урыстәыла ицаны ацәа злаҟарҵоз абри ашьхымза иҭадыргыло. Убри изы амаруга уи иара амиллионқәа ирыԥсоуп, ахә мариаӡам, убри изы гәыԥ ақыҭа аан иаахәан анхацәа ашьха зааӡоз ирзықәҳаргылеит. Иахьа Аԥсны, Гәдоуҭеи, Гагреи зехьынџьарантәи иааны убарҭ рҟны иҟарҵоит, нас, Урыстәыла ааимсаӡакәа. Убас иҟоу аус бзиақәа залгоуп. Агәабзиарахьчара аминистрра акәзар, ахықәкытә программақәа жәба рынагӡара рылшеит, уахь иалоуп аҷаҷа хәышәтәра аус аиӷьтәра. Уи иазоужьын 50 миллион мааҭ инацны. Иахьатәи аамҭазы агемодиализ зҭаху ауааԥсыра 80 рҟынӡа инаӡоит. Атуберкулиоз аԥырҟәаареи уи аламырҵәареи ирзырхо апрограмма акәзар, 7 миллионк азырхан. Ахәышәтәра иахысит 131-ҩык ауааԥсыра. Убас иҳаҩсуа ашықәсазы аусмҩаԥгатәқәа рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп хаҭалатәи ацхыраара аҟаҵарагьы. Аԥсни уи анҭыҵи згәабзиара шьақәзыргыло ҳтәылауаа ацхыраара рыҭара. Уи иазырхан 198 миллион мааҭ инацны. Есть вещи, которые мы здесь, допустим, не можем делать, и наши пациенты вынуждены ехать на лечение в Российскую Федерацию. Вот, допустим, мы говорим по программе ЭКО, отбор и направление на процедуру экстракорпорального оплодотворения, ЭКО, пациентов, нуждающих в данной медицинской помощи. В 24-м году процедуру ЭКО провели 18 человек. Вот. Это тоже очень такой немаловажный фактор. Вот медицинские учреждения за пределами Республики Абхазия, а также в частные медицинские организации Республики Абхазия и в Российскую Федерацию в 23-м году направлено было 824 человека, а в 24-м году уже 1332 человека. Понятно, что и наполняются наши лечебные учреждения. Мы говорили, вот недавно было совещание с главными врачами, тоже койко-день увеличивается, республиканская больница, обращения, большое количество обращений по сравнению с прошлым годом. Но это такая тенденция, мы это тоже всё отслеживаем. Вот, и работаем также в рамках обязательного медицинского страхования в взаимодействии с Российской Федерацией. На лечение в рамках ОМС было отправлено 387 человек. Атуризм аҳәынҭқарра аекономика иацхраауа ахырхарҭақәа ируакуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Есышықәса уи ашьҭыхра идҵа хаданы иқәгылоуп ҳтәыла аиҳабыра рҿаԥхьа. Атуризм аҿиареи ашьҭыхреи зыдҳәалоу афакторқәа рацәоуп, раԥхьаӡа иргыланы ашәарҭадареи ацқьареи, уи анаҩсан аинфраструктура. Аҵыхәтәантәи ԥшьышықәса рзы ҳтәыла иаҭаау асасцәа рхыԥхьаӡара акырӡа иазҳаит, сынтәа акәзар, Аԥсны иааны зыԥсы зшьаз 1 700 000-ҩык рҿынӡа инаӡоит. Атуристтә усхк аҿынтәи абиуџьет иаланагалеит 1 350 000 мааҭ аԥара инацны. Аспорт аганахьала аихьӡарақәа маҷым, аԥсуа спортсменцәа еиуеиԥшым ахкқәа рҿы алҵшәа бзиақәа аадырԥшит, аха зегь реиҳа аҵакы змаз, ҳтәылазы акрызҵазкуаз хҭысхеит жәларбжьаратәи аспорт хәмаррақәа БРИКС аҽалархәра. Где 90 стран спортивных больших держав принимали участие на этих больших соревнованиях, мы заняли 13-е общекомандное место. Мы завоевали золотую медаль, серебряную, пять бронзовых медалей. Для нашего народа это действительно гордость. В следующем году мультиспортивные игры стран БРИКС должны пройти в Бразилию. Мы отправили соответствующее письмо, заявку, ждём подтверждения. Если нам дадут возможность представлять нашу страну уже в Бразилии на играх стран БРИКС, мы, соответственно, будем также готовиться всей большой страной. Каждому спортсмену, каждому тренеру, нашим судьям, всем тем людям, которые нам помогали, а нам помогали и министерства, и ведомства Республики Абхазия в лице руководства, конечно же, нашей страны. И сегодня, ещё раз повторяю, имеем то, что мы имеем. Будьте здоровы. Очень приятно, что у нас есть такая молодёжь. Ашықәс ахыркәшарахь инеиуеит, ҳаԥсҭазаарагьы ԥхьаҟа ицоит. Уи иҵегь еиӷьхарц азы дасу ҳамчқәа еилаҳҵароуп. Ашықәс ҿыц есымша агәыӷра ҿыцқәа ирыдаҳҳәалоит. Иаҳхысуа 12 мза реихшьаалақәа ҟаҵо досу иазгәаҳҭоит ҳаихьӡарақәеи ҳазхьымӡаз аусқәеи. Убри аан ҳҿаԥхьа иқәҳаргылоит ахықәкы ҿыцқәа. Ҳтәыла аполитикатә ԥсҭазаараҿы иналукааша ахҭысқәеи аихьӡарақәеи ртәы дазааҭгылеит Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба. Бадра Зураб-иԥа, ҳаиҿцәажәара ҳалагоит зегь ҳгәы ҳзырхьыз ахҭыс ала, ахаан иҟамлацыз апарламент азакәанԥҵаратә орган аҿы жәлар реизара адепутат дҭархан. Уи азын аусҭҵаара шԥацо? Асмаҭ, иашаны ишазгәашәҭаз еиԥш, ҳҳәынҭқарра аҭоурых аҿы иҟамлацыз ахҭыс ҟалеит, апарламент аҟны даҳцәыӡит аветеран, апатриот ду, аҵеи лаша адепутат Вахтанг Гәыланӡиа. Ари аҩыза ахҭыс, хымԥада, ааха ӷәӷәа азҭо ҳҳәынҭқарра ашьақәыргылара аусқәа рҿы акәны иҟоуп. Ҳара иахьа аполитика аганахьала ҳажәлар ирылагылоу ауаа иаадырԥшыроуп ахдырра ду, ачҳара ду, ҳажәлар ирымаз ачҳара аарԥшны, ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш азхәыцра зуны, ас еиԥш иҟоу азҵаарақәа алшара раҳҭар ҟалаӡом. Сара аҳәынҭқарра ахада инапынҵақәа назыгӡо иаҳасабала ирысҭеит адҵа аусқәа назыгӡо аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи апрокуратуреи ари ацәгьоура аҭагылазаашьа аилкаареи ахьырхәра аус адулареи. Есыҽны сара исоуеит аинформациа, сгәы иаанагоит хара имгакәа ҳауаажәларгьы ирызнаҳго аинформациа ҳауп ҳәа. Уажәшьҭа ҳаиасып егьырҭ азҵаарақәа рахь. Ашықәс аихшьаалақәа ҟаҵо ҳтәыла асоциал-економикатә ҿиаразы ҳҳәынҭқарра ианыԥшша иарбан проектқәа инагӡо? Имҩаԥысуеит еиуеиԥшым апроектқәа, асоциалтә ҭагылазаашьа еиӷьызтәша, аха уи алшара ҳазҭо ҳбиуџьет аҭагылазаашьоуп. Ишыжәдыруа еиԥш, 2020 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа ҳхатә биуџьет ацҵара алшара ҳауит ҩынтә инеиҳаны. Иҳанаҭазеи уи лшарақәаз? Хымԥада, инаҳҳәо апроектқәа аԥхьаӡа иргыланы иазгәасҭар сҭахуп, хымԥада, ақыҭанхамҩа иадҳәалоу апроектқәа. Арҭ ашықәсқәа ирҭагӡаны 300 инареиҳаны апроект мҩаԥысит. Избан, ҳарҭ еиҳа ақыҭанхамҩа аганахьала апроектқәа ахаҵгылара шырзаҳуа. Ибзиаӡаны еилаҳкаауеит ҳара ҳбызшәа, ҳкультура, ҳдоуҳа ахы ахьыҵнахуа ақыҭаҿоуп. Иахьа имҩаԥысуа апроцессқәа ибзиаӡаны ижәдыруеит, иаҳараӡак ҳауаажәлар ақалақь ашҟа риасра, анхара, убарҭ апроцессқәа злаанаҳкыло, ақыҭанхамҩа аҟны, ақыҭаҿы инхо ҳауаажәлар лшарақәак арыҭара ирызкуп абри азҵаара. Ус уахәаԥшуазар, уазҵаауазар, иазхоума ари апроектқәа ирылшо аусмҩаԥгатәқәа? Мап, уи иҵегь аизырҳара азутәуп, иҵегь ахаҵгылара азутәуп, ҳара ҳанхаҩцәа ас еиԥш иҟоу алшарақәа рхы иархәаны рҭагылазаашьа аиӷьтәразы. Иҟоуп акгьырахь ацхыраагӡақәа, апрограммақәа, бизнес маҷ знапы алаку ҳауаажәлар арыцхраара аганахьала. Ибзиаӡаны ижәдыруеит ҳара ҳазегьы 30 шықәса ҳзызԥшу апроект аҳаирбаӷәаза аиҭашьақәыргылара. Ишыжәдыруа еиԥш, Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихьӡ зху аҳаирбаӷәаза аҟны иахьа амҽхак нарҭбааны имҩаԥысуеит аусурақәа. 400-ҩык иреиҳауп уа аус зуа ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа. Сгәы иаанагоит, хара имгакәа актәи аԥырра мҩаԥысп ҳәа. Ари иаҳа аҿиара азнауп ҳәа ҳгәы иаанагоит амрагыларатәи Аԥсны аганахьала, аекономика, асоциалтә економика аҭагылазаашьа аиӷьтәразы, иара убас иацнаҵоит Аԥсны иаҳҭаауа асасцәа атуризм ахырхарҭа змоу рганахьала. Ас еиԥш иҟоу апроектқәа ҽнакгьы иаанаҳамкылеит, аҵыхәтәантәи абыржәы аҭагылазаашьагьы ижәдыруа иҟаз ауп, аха ҽнак аусурақәа аанымкылаӡакәа ари апроект анагӡара ҳаҿуп. Еиуеиԥшым апроектқәа ыҟоуп асоциалтә ҭагылазаашьа аиӷьтәра ҳара ҳауаажәлар рзы. Иҟоуп апроект агәабзиарахьчара аганахьала Аԥсны ҳара иҳазрымҭо ҳауаажәлар алшарақәа Урыстәыла рышьҭра сынтәа 175 миллион инареиҳаны рыхә ҳшәахьеит ҳара ҳауаажәлар ргәабзиара аиӷьтәразы. Абас иҟоу ахырхарҭақәа иҵегьы ацҵара ҳгәы иҭоуп. Хымԥада, уи алшара ҳазҭо ҳара ҳбиуџьет аизырҳара аусқәа анагӡароуп. Абиуџьет шәаналацәажәа, исҳәар сҭахуп, аоппозициа ахаҭарнакцәа лассы-лассы ирҳәоит, абиуџьет иацлазар иабаҟоу нас аԥарақәа ҳәа. Убри ҳаилшәыркаар аҭахын. Ииашаны иазгәашәҭеит, аҵыхәтәантәи аамҭа ус иҳаҳауа ҳалагеит, иара ҳбиуџьет ҭацәуп, аԥара ыҟаӡам, аха уи иашаӡам, уи мцуп. Ишыжәдыруа еиԥш, цәыббра мза инаркны, сентиабр мза инаркны иаанкылан арҵаҩцәеи амедицинатә усуҩцәеи ироуаз ауалафахәы, Урыстәылантәи иҳауаз афинанстә цхыраара анаҩс, ноиабр мзазы иаанкылан еиуеиԥшым ацхыраарақәа, ауалафахәы, асоциалтә программақәа, амчраҿы иҟоу рулафахәқәа, абарҭ зегьы аанкылан. Иаҳҳәозар, миллиардки 800 миллиони ҳмоуӡеит афинанстә цхыраара Урыстәыла аганахьала. Ишыжәдыруа еиԥш, иҳауеит апроблема афымцалашарала аиқәыршәара ҳҳәынҭқарра, ҳауаажәлар. Иахьа иҳамоу алшара, ҳара ҳбиуџьет иамоу алшарақәа рыла иҳалшеит ноиабр азы аулафахәы ашәара, декабр азы уажәы ҳазҭало ашықәс ҿыц ҳауаажәлар улафахәыда раанмыжьра, урҭгьы алшара ҳауеит ашәара. Афымцалашарала ҳажәлар реиқәыршәара иаҳдыруеит уи ҳажәлар ирызцәырнагаз ауадаҩрақәа. Иахьатәи ҳаиҿцәажәара схы иархәаны ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ҳауаажәлар иаадырԥшыз ачҳаразы, иаадырԥшыз аҟәышразы, аилкааразы. Ас еиԥш иҟоу ахҭысқәа ҳҳәынҭқарра ауадаҩра дуӡӡа иҭанаргылоит, аха абри ачҳара иаадырԥшыз алшара ҳанаҭеит, ҳара ҳколлегацәа Урыстәыла иҟоу ҳареи ҳаимадара иалҵшәахеит иахьа иҳамоу алшара афымцамчала аиқәыршәара ҳауаажәлар. Ари зегьы ҳара ҳхатәы харџьала, ҳара ҳхатәы биуџьет аҟны иарбамыз аусқәа наҳгӡеит. Убри азыҳәан иашам ҳәа изысԥхьаӡоит аҳәара, ҳбиуџьет ҭацәын, ҳбиуџьет алшарақәа амамызт ҳәа азгәаҭара. Бадра Зураб-иԥа, иааиуа алхрақәа шәхы рылашәырхәырц шәыӡбеит. Иҟан ацәажәарақәа, шәара уи мап ацәышәкуеит ҳәа, аха нас шәақәшаҳаҭхеит, изыхҟьазеи, ишԥаҟалеи уи аус, аҭак ҳашәҭар ҳҭахын. Ҭабуп, Асмаҭ, азҵааразы. Ус еиԥш иҟоу ацәажәарақәа ҵаҵӷәыдаӡамызт, хымԥада, сара иаалырҟьаны ари азҵаара сахаҵгыланы схы мҩаԥызымгаӡеит, сара аԥхьаӡа иргыланы сзызхәыцуаз, ҳара ҳажәлар знысыз аҭоурых, ҳажәлар рԥеиԥш иахәҭоу анагӡашьа сақәшәарыма? Ижәдыруеит, Владислав Григори-иԥа инаигӡаз аҳәынҭқарра аиқәырхара, ажәлар реиқәырхара азҵаарақәа ихы дацәхьамҵкәа, ижәлар рԥеиԥш дазхәыцны ихы шымҩаԥигаз, иахьатәи иҳамоу алшарақәа, ҳҳәынҭқарра алшарақәа иара ибзоураны изыҟоу ҳажәлар рымчала, Сергеи Уасил-иԥа инаигӡаз иусқәа роума, ҳара ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵара, еиуеиԥшым адипломатиа аарԥшра аганахьала инарыгӡаз арҭ аполитик дуцәа реиԥш иаарԥштәуп адипломатиа ду, иаарԥштәуп ужәлар рахь агәыбылра, абзиабара, ахаҵгылара, убри аганахьала, хымԥада, схы сазхәыцуан, исылшарыма ас еиԥш иҟоу азҵаара ахаҵгылара. Сара сзы, сыԥсҭазааразы ари еиԥш иуадаҩу зҵаарак сҿаԥхьа иқәгылаӡамызт. Аха ари аҭагылазаашьа ҳазну амҩа еилкааны, ауадаҩрақәа ҳҳәынҭқарра аҿаԥхьа иҟоу еилкааны, сгәы иаанагоит, ҳамч-ҳалша аполитика аҟны иҟоу, амчраҿы иҟоу роума, аоппозициаҿы иҟоу роума, ауаажәлартә усзуҩцәа роума, ҳҳәынҭқарразы ихәарҭахап ҳәа иҟоу ҳнеидгыланы аус ҳур, алҵшәа бзиа шҳауагьы агәра ганы сыҟоуп. Убри аганахьала сгәы иаанагоит, алшара соуп ҳәа, ас еиԥш иҟоу амчқәа еидкыланы ҳажәлар рымаҵура азԥхьагәаҭара. Доусы ари алхрақәа зхы алазырхәо зегьы ибзиаӡаны еилаҳкаароуп ҳҳәынҭқарра аҿаԥхьа иқәгылоу ауадаҩрақәа. Абыржәы ҳахаҳгараны иҟоу аԥышәара азуҳәарц алшоит, акыр зҵазкуа хҭысуп алхрақәа. Уаҵәтәи ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш, уаҵәтәи ҳабиԥарақәа рԥеиԥш ахырӡбо усуп. Ҳара ҳажәлар еиҿазмыжьша, ҳажәлар ргәынкбжьы ҳаҳаратәы, ҳажәлар зҭагылоу ахьаа аилкаара ԥхьагылара азуны, ҳхатәы амбициақәа ааныжьны, арҭ азҵаарақәа хықәкыла ҳрызнеироуп. Абри алхратә процессқәа имҩаԥысуа, ҳарҭ иреицәоу аганқәа, атәым милаҭқәа инарыгӡо аҳәынҵәеиқәҭәара ҟамҵакәа, ҳара ҳаԥсуа традициа ишырбаз еиԥш, пату еиқәҵаны, аихаҵгылара аарԥшны, ачҳара аарԥшны, ахымҩаԥгара наҳгӡароуп. Убри ауп алҵшәагьы ҳазҭо, ҳҳәынҭқаррагьы аҭышәынтәалара ҟазҵо. Ибзиаӡаны ижәдыруеит ҳҳәынҭқарра акәша-мыкәша имҩаԥысуа апроцессқәа. Убас аҭагылазаашьа ԥаҳҵар ҟалоит ҳара ҳхала, ҳнапала, абарҭ имҩаԥысуа апроцессқәа ҳаламӡаратәы. Убри аганахьала иахьа зхы ақәзыргыло акандидатцәа, уи абиԥара ҿыц иатәу ҳауп ҳазегьы, шамахамзар, ҳаизхәыцны, уаҵәтәи ҳусеицура, ари иахьа ҽнакала иалгаӡом. Ари ҳарҭ ҳазегьы ҳаԥсынра амаҵ азаҳуалоит, иҵегь акраамҭа, убри еилкааны, пату еиқәҵаны, ҳаивагыланы, ҳажәлар аиаша рызнаҳгароуп. Бадра Зураб-иԥа, абар мышқәак роуп инхаз ашықәс ҿыцынӡа, ирзеиӷьашәшьозеи ҳаԥсуа жәлар? Ҳажәлар ирзеиӷьасшьоит аԥхьаӡа иргыланы аҭынчра, аизҳара, аманшәалара, ҭаацәацыԥхьаӡа ақәҿиара дуқәа ҳазшаз ираҭәеишьааит. Ҳара ҳауаажәлар акырӡа аџьабаа зхызгаз жәларуп, аԥеиԥш бзиа ҳазшаз ҳазегь иҳаҭәеишьааит. Бадра Зураб-иԥа, иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы. Ҭабуп, Асмаҭ. Ашықәс ахыркәшара аихшьаалақәеи алкаақәа рыҟаҵареи ираамҭоуп. Иара иазынҳажьуеит иаҳзынамыгӡаз аусқәеи ҳгәы еихьызшьуаз ахҭысқәеи. Ҳиааирақәа ҳалҵшәа бзиақәа иҳаман ҳҭалоит 2025-тәи ашықәс ҿыц. Иара иацзааит аманшәалареи аихьӡара бзиақәеи. Ажәабжь бзиақәа рыла ибеиахааит иааиуа 365 мшы. Ҽаанбзиала шәнеиааит. Ҳаиқәшәоит иааиуа ашықәсазы. Абзиараз!